Debbarma, Subindra Masano bwsajwk, bo dui nama dupre khe doli khaiwi rang thechamani bangwi chwng tini ma hai khe norokno ma kuthumkha. Saboni jaga rok abo? Jaga khai mane agi chini babu song chwng chwng phuru paimani. Hingkhe aphuru je o malik bumung Mahabir Kondo. Hingkhe o somoi baba song paima pore hingkhe no o Mahabir Kondo thwi thangkha. Thwi thangma pore hingkhe chini babu songbo thwi thangmaikha. Hingkhe o somoio babu song kagoj potro khai kwrwngmani ya chwngno. Hingkhe tarpore khe highway kotor lama phai phuru khai mane chini to aro to chini jaga baba song paijak ba chini nok bo tangjak, chini je rubber bagan jotono kaijak. Hingkhe pore khe tabuk lama kotor thang phuru khai aro je DM ni borok rok hoite tahsildar jotono phaiwi akheno chwngno swngbaikha o dak number o to nokni nok huk tongbai hwnkhe o kagoj potro nokni doli potra tong hinwi chwngno swngkha, hwnkhe chwng sakha sir chini to oro doli potra to khaimanliya babu song. Chini simi babu song jaga pai phuru no je o malik Mahabir Kondo thwi thangkha pho. Hwnkhe aboni pore khe babu songbo thwi thangmaikha, hwnkhe chwngbo bwrwi rok ba chwng ma chikon chikon ma chwngbo aswk naitung kagoj potro khaimani mai siko khe chwng ta khaina ba. Hwnkhe tarpore khe o bisingtwi khai jona khai bwtwi khaiwi mane chini malik bumung bo Mahabir Kondo, hwnkhe abo hai Mahabir Kondo no bo kolom bwthang naitungwi twi duplicate khaiwi tabuk rang tisawi chamani chakha. Chamani hoite chwng chamani wngmo chwng tabuk oro ma khe kuthumwi chwng oi kamno ma khailaikha. Mane a jaga, mane abo nokni tongmani phiya ba nokni mungwi kaisa tei masa borokno naharkha da hai da? Mane abo age baba song paimani chini no ta. Chini no himbo mane baba song kagoj potro khaima nangliya ta. Hingkhe o je tabuk o Jona Debbarma khai, bo khai je bo saima khana, mane bini khuk khana khana, Mahabir Kondo no jaga omo, hingkhe malik koloi hinwi bo saima khana. Bo tarpore khe bwtwi wngkha, abo hai bumung to tong hinwi bo naitung khana hai ma tong ta. Naitungma pore no bo o dui number no tukha. Twi bo sao dui number khai sao bo chwngno thokiwi bo tarango. Bo o Beherabari Khowai ni jaga hinwi chwngno saya. Ani Katarmala. Sabono sabo bo borok abo? Je o sanai khe Jona sa pho. Bongno Jona thang sai pho. Mane o jagani je norokno jaga je phalnai oboni mung twi da? Aboni mung hahai. Acha. Hingkhe chwng dui number malik ta. Johate chwng oro khe Jona rang mama pore hingkhe chwng khnakha, DM no hoite khnakha. Nokni jagani rang Jona chaisikha. Hingkhe chwng tarpore kubui mane DM office ni simi khnakha. Hingkhe tarpore khai oro khai chwng kubui kubui da hinwi chwng DM bo thang naikha. Hingkhe DM bo thang naikha hingkhe aro ni je sa chwng bo gosikha ang Jona chakha. Chwng swngkhe bo sa gosikha hingkhe chwng tarpore khai chwng swngkha sabono twi pakhai, abo chwng saimai kwrwi sa masa twi khaipaio, abo hai bumung hinwi sao. Hingkhe nokho thwi thangkha hinwi sao, hingkhe bo to bwtwi khai twi khaibaikha chwng abo saimaya, hingkhe chwng naitungkha swngchar duniya, bo jaga tong, bo jaga tong hinwi thing thangmani kha, abo hai bumung sanokjak Mahabir Kondo hinwi. Hingkhe chwng sadi bo sawi, bo tlang thangkha, bo chwng tlang thangkha, bo thang bai sandi kabukha, aphuru khe tabuk je salak teka je bo bon soi dimani, bini account o rang dai manliya. Bo thang mane kasujak. Kasujak, bo sakha ang o malik ya. O rang jono di manglak. Aro malik kubuni tongo hinwi bo aro application di kabaio, tabuk rang dai manya. Tabuk ani office ni borok sabo chwng rang dai yakho, chwng swngnai mani. Hingkhe oboni yagulo tabuk bo bahai tam, bo bahai patimung tabuk ni jora? Bo bahai tong tabuk khai? Eko tabuk khai khe tamo, eko amtwino chwng eko DM ni hoite tabuk notice hoka pho. Mane application manwi ta. Hingkhe hoka hingkhe tabuk borok to swkango to saimaya. Soi de mani DM to saimaya. Mane bono thokya to, thokya to ya, saimaya bwla. Khe ta bono swngna bangwi tabuk bongno notice pathokha hinwi chwng khwnao ta. Hingkhe norok tabuk bobo hai tam rok sa norok tabuk obo hai je, obo hai khe chaya khaiwi khoroksano, khoroksano bibranto khaimani tei masano bini jagano bini hinwi je rang rok gothogwi chamani obo haino norok bobo hai rok uansuk obo chaman bai khlai na chaya bobo hai rok. Eko amo, mo belai chaya kalaio. Bo ekjon Jona, Jona Debbarma ta. Bo chwng pas bore bansa bo ma hai khe chai mano hwnkhe. Oino borokno bo bo chanai. Abo hai borokni bangwi chwng saja sasti case naio. Tei tabuk obo ki norok kuno thana rok mamla rok oborok hai kheno khaikha? Thana o kha mamla khaiya, khainai khe Mahabir Kondo ni bwsala phai khaibaikha hinwi chwng khnao ta. Mahabir Kondo ni bwsala phai khaibaikha hinwi chwng khnao. Ani babu no bo thokiwi soi diriwi tabuk oino borokno bo opoman khai tongkha, babuno bo opoman khai tongkha hinwi bwsala phaiwi thana o FIR khaibaikha hinwi chwng khnao. Ni tabuk jotoi bo bwswk rok rang ma khana o jaga je rang rok manmani? Je rang tabuk hoto je mama khaito je chwng khana ma khaito 7 lakh kasa kasi ma kha hinwi chwng khnao. Je puila manmani je puila mama bo tabuk je pore maya kho. Ta pore khe bo thini rang bini bang phaikha sengchal kha bo mane o application rijak wngwi bo bon soi di bo bini ala rang habri mani. Ako bo ta kha bo mana ba bo mali ye si, mali si ya hwnkhe ba. Chwng hai borok chwng duplicate khaibo chini jaga hwnkhe chwng mankhamu. Bo le dui number ni bole bini kunu o jaga khai bini collection se kwrwi. O Sobin, wngkha joni bopha Sobindra masa oro kunu se bini paimani kunu kwrwi. Bini kunu oro collection se kwrwi, bini oro dokholi bo kwrwi, kunu bini oro kunu manwi bo kwrwi, nokhu bo kwrwi. Chwng aro khoti puron bo mankha, chini jaga wngwi no chwng lablai buphangni dam bo mankha, dugan dam jotono chwng ma mankha pas poribar. Bo kunu se manya, bo o kwcharo se bo dui number ni khaiwi bo o jaga no tep saka rang khochawi chao. Norok khai obo mane puila ni simi da saiman na bo hotel chakri tong? Chwng puila simi saimanya, bo ek bosor ni por se chwng abono saimano, chwng bo khinaya, hwnkhe tarpore khe bo tengkha, no hoite no chwng kisa kisa wngkha hwnkhe chwng thango check khaina khe ta kubui da erang da hwnna. Mane bo jaga o rang rok hap? Mane chini jaga ni rang bui chakha hin khana o. Mane bo borok chakha, bo jaga hapha chwng thango check khaima por hwnkhe jonani bumung chwng mankha. Pore Mahabi, chini malik to, chini malik bumung to Mahabi Kondo no. Hwnkhe chwng uansukha chini malik to thwi thangkha, borokni Mahabi Kondo phaini khe naibo kubui kubui no malik, o malik bumung bai tabukni malik bumung khapiya. Bo bahai khapina bo, bo dui number se hwnkhe ba, agini malik bo thwi thangkha hwnkhe ba. Hwnkhe alo chwng saimankha tabuk bo nokoli khaiwi bo rang chamani chwng saimani tabuk mohai dol ba wnglai tongo. Nini tam rok kwlai o jorna hinmani? Jorna khai to mane ko haino mane para kaisini ba mayolo kwlaio bo ano toilo kwlaio. Nok kaisa ta khe no? Nok kaisa haino tai ko. Hwnkhe borok nok kaisa se nok kaisa hai khe borok tongya hwnkhe. Chini je channel rokni bisingtwi bukhuk jornano norok bobo hai kok rok kwchana muchung? Ang je jornano tabuk kwchana muchung mankha, je chwngno khaitwi, bo buino bo mahai ta khaitwi. Chwngno opoman khaitwi, bo buino opoman ta khaitwi. Je tabuk chwng busu dukhu mankha, chini puja tuja kunu kwrwi, chwng chini chamung nungmung kwrwi. Chini tabuk kaisa chini jaga no bo duplicate khaiwi bo rang tei chai mankha, bo lasa bo tei opoman khainai chwng to silo jibon tong se maya chini bwsa bo tei opoman wngnai. Eko sapung hapung cherai rok chinta wngjak tongo. Ma tabukno je khe kang mankha chwng tam khai o labal buphang tei koi ta tongmano chwng lai chanai. Abo hai khe uansugwi kablai koklai wngwi tongo somni. O jaga o nongni bwswk jaga rok kaisa mane bagan rok kaisa? Bagan ani aro 200 ni uklok kaijak tongo. 200 ni uklok bisingo aro 100 ni kisa thangkha ta hwnkhe tei 100 upor 200 kasa kasi bagan tongkha ani. A bukhuk jorna ki kaijak da nukhung khajak da bo? Kaijagwi bwsa mang tongo bini. Bwsai rok tam rok khai? Kunu khaya. Ahani chamni tong tong bini. Bini kami khe boro? Eko Mothara bari. Chini palai nalong ta mane, ngo tebo ya ayang nalong bo abo Mothara bari romjakha ta. Panchayat nong panchayat boro? Panchayat khe to eko Behara bari khlai ta. Purbo Behara bari khlai ta. Bai nini mung khe? Ani mung Biswalani Debbarma. Norok oro je jaga thangjaknai norok khorok bwswk nukhungni obo? Pas poribar. Bongni mung tam tamo? Wngkha kaisa khe mane o Sukonti hin tongo. Hwnkhe Limoni hin tongo. Ar Suchitala hin tongo. Hwnkhe tei kaisa Dalim Kumai hin tongo. Kebo mane joto ni jaga no bahai? Joto bo pas poribar joto je o Mahabi Kondo je dak nama, moto ek dak nama ro chini aswk poribar bele, jaga kotorma bele. Hwnkhe bo joto tei sai sai sikha ta ek laga ta, ek malik ni bele. Buphangni mung khai je chini malikni bungo, malikni je Mahabi Kondo ni chini mahajonni bumung, buphangni bumung khai wngkha Potna Kondo. Je main jaga malik ni. Abo khai thwi thangkha. Hwnkhe tabuk je dui number ni kagoj khai dinai, bini buphang mung khai Monasa Kondo. Hwnkhe chwng naitugwi thangkha, naitugwi thangkha, chwng thang malai kha dadu. Nwng da Monasa Kondo hwnkhe, ang no, hwnkhe nwng bahai khe je oi Behlabari onchol ni jaga to tong, hwnkhe bo sao, ihi, ani o jaga kwlai khe nwng bahai khe nwng chini jaga o nwng bahai khe soi di mankha sa, hin sungkha. Hwnkhe bo sao aphuru, ihi, nwng jaga ni hwnna ang soi dina thangya hin sao. Hare, nini bumung rijak bole Monasa Kondo hinwi, Mahabi Kondo hinwi, chini je malik to agi se baba song thwi thang hin sao, hwnkhe nwng khai bahai khe nwng soi di mankha. Hwnkhe chwng bini kagoj porikhai thik thikno chini malikni bumung khai ba, o baba song pai malikni bumung buphang khai to Monasa Kondo, wngkha Potna Kondo. Mane buphani mung simi phelai kha ta? Phelai kha ta. Mung to ako ani hai bo tei kaisa tong le. Nongni hai bo tei kaisa tongnai. Hwnkhe buma bumung mili kha kagoj potro khaija chai ma ba chini borok muni so. Hwnkhe aboni guni ko tabuk chwng ma hai khe dol bangwi ma tongkha. Hwnkhe chwng o bising bisingo chwng teisa dona no bo chwng dui bar, dui baje sok chwng bare gram bo achuk kha. Bo thik thikno bul khaijak tong kha. Chini borok mung se somai bul bo wngo. Hwnkhe chwng abono sokjak wngo, sokjak khainani hinmani bo phai sapaio. Wngo bisani jaga hwnkhe tamo bisani khai chai maya, hwnkhe teisa bui salai kha thwiya kho. Omo to agi odoni hodoni sai masa bisani bupha chwng paimani jaga. Nini bupha to paimani kwrwi. Hwnkhe ihi ang oro pai maya, office ni kang office o thana nangnai. Office ni kang wngo kang office o thangkha ang oro ba ang pala pai maya hinwi bo thwi thangkha. Hwnkhe abo pore teisa ano chwngno gram ni borok sakha, ek bar hwnkhe dui bar naidi. Twi teisa achuk lai sakha. Teisa bono nihin sakha. Hwnkhe bo phaiya. Tei waisa, teisa bwrwi rok wngkha party nani wngkha di hokang karbang bo sapo. Office nango, office o pai nango chwng thang maya hinwi. Bo ekdom thanani gosiya, bo pala paiya se gosiya. Hwnkhe tabuk obo ki o jagani rang rok khai uthugwi chai khe paikha bo? Prothom bo puila o bo uthok chakha, 7 lakh taka. Bwswk rok mankha na? Prothom bo 7 lakh, 7 lakh kasi kasi chakha hinwi DM ni borok chwngno sao. Tabuk oro teisa dam barikha, tei ekbar dam barile jagani ba buphang rang maya ta ba. Aphuru bo tei 7 lakh takani bagwi bo bonsoi dikha. Bo bonsoi dimani tani dana hinkhe no je oi Mahabi Kondo 2 number. Bo khe swkang bari siya kintu. Mane bo khe ahaino mane o chini jaga hinwi bo to soi diya bre. Hwnkhe bo saimaya chwng hai borok bo tongo hwna jaga. Hwnkhe bo to o Katramala jaga hinwi se bono thokio to, hwnkhe bo Katramala jaga hinwi tongo. Mane norok o je jagani mung twi o borok bai bo malaikha? Malaikha, malai. 2 number malik tongmani. Malaikha, malaima pos khai je borok teisa borok hwnkha. Chwngno teisa nong Khowai o twi di hinwi. Office o twi di, chwng thangla application dinani. Chwng to nongni jagani bungbo ang chalo soi diya bole, bahai khe bo pass pori bono opoman khai hinwi bo sawi, bo twlang thangkha, bono chwng twlang thangkha, bo thang application.